Ҫынсем банксемпе тунӑ килӗшӗве тимлӗрех вулама пуҫланӑ. Банк карттипе ытларах усӑ курма, укҫа-тенкӗ перекетлеме вӗренсе ҫитнӗ. Чӑваш Енре халӑха финанс пӗлӗвне парассипе тухӑҫлӑ пӗтӗмлетӳ тума пулать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Халӑхӑн финанс пӗлӗвне ӳстерессипе кӑҫал Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шкул ачисем валли финанс ҫӗршывӗ профиль сменисем, тӗрлӗ викторина, ӑсталӑх класӗсем тата тренингсем ирттернӗ. Пӗлӳ кунӗнче республикӑри пур шкулта та финанс пӗлӗвӗн урокӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫак класс сехечӗсенче эпир укҫа-тенкӗпе епле тӗрӗс усӑ курмалли ҫинчен, укҫа-тенкӗне тӗрлӗ инвестицисем ҫине хурса ун тупӑшне епле хӑпартмалли, ӳстермелли ҫинчен калаҫрӑмӑр. Тата тӗрлӗ-тӗрлӗ финанс аферисенчен еплерех сыхланмалли ҫинчен те калаҫса илтӗмӗр. Пирӗн ҫӗршывӑн ӑнӑҫлӑ аталанӑвӗн факторӗсенчен пӗри, паллах, вӑл финанс хутлӑхне тӗрӗс йӗркелесси. Ӗҫ вырӑнӗнче финанс пӗлӗвне лайӑхлатассипе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Усламҫӑсем валли те кӑҫал чылай мероприяти йӗркеленӗ. Ҫӗршыври финанс лару-тӑрӑвне санкцисене пула ҫӑмӑлах мар. Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑйсен ӗҫне уҫнӑ ҫамрӑксене, хастарсене финанс тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗх ҫинчен пӗрре мар каласа пачӗ. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерессипе те пысӑк ӗҫ тунӑ. Ваттисен кунне халалласа Шупашкарта финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе йӗркеленӗ ҫӗршыври пӗрремӗш чемпионат иртрӗ. Тренингӗ питӗ пире валли, пенсионерсем валли питӗ усӑллӑ пулчӗ пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кунта эпир хамра валли питӗ нумай илтӗмӗр ҫӗннине, пӗлтӗмӗр семинарсенчен, мӗнле пирӗн суйламалла кредитный организацисене, ӑҫтан и мӗнле процентсемпе усӑ курмаллине пӗлтӗмӗр. Раҫҫей банкӗсенчи, страхлав компанисенчи финанс пулӑшӑвне Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнисем те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе усӑ курас, ултавҫӑсен серепине лекессинчен асӑрхаттарас, финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе вӗсем валли ятарлӑ тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Ӗҫре ҫӗнӗлӗхсем ӑша хывни тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать те. Финанс пӗлӗвӗн утравӗсем проект укҫа-тенке перекетлемелли йӗркене тума, кредит илме тата ултавҫӑсенчен сыхланма усӑллӑ сӗнӳ-канаш парать. Кунашкал объект Ҫӗнӗ Шупашкарти Собор лапамӗнче вырнаҫнӑ. Ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерес ӗҫ кунпа кӑна вӗҫленмест-ха. Ҫитес ҫул тата та пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов.